Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njahyo. Arah minggu enda kita ibabai guna ngecapken pengarak-ngarak Tuhan seh maka i bas minggu enda. Enggo 79 tahun GBKP Njahyo. Selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri gelah reh ngasupna pelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata. Ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Amin. Mari ras kita tedis. Rende kita i bas ende-endenta nomor 399, ayat 1 ras 3. Mari turang puji Tuhan, endekenlah enden Ia. O surga, doni ersurak kerina. Mari rende puji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Mari kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Mari turang puji Tuhan, alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli Kam, o Dibata. Ulahindu aku iman, diri serang doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. Erngadi-ngadi, kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Kebaktin Minggu GBKP Njahyo enda ibenaken i bas gelar Dibata si njayam gereja. I bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penapat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. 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 Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Amin. Ras kita rende sipuji Tuhan i bas ende-endenta nomor 218, ayat 1 ras 2. Kundul kam. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain iendesken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kiniersadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin alu ras kita rende ende-endenta nomor 255 ayat 1 ras 3. kita kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njucurken pemereNa si pelain-lain man banta. Gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta. Gelah dirinta jadi dalan Dibata nantang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken ende-endenta nomor 377 ayat 1, 2. Dibata pengalemi dosa, mari tedis kita. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu. Janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka ras kita rende bas Ende-endenta nomor 62, ayat 1 ras 6. Kundul kam. Sepasana kita ngoge Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru, Padan Si Ndekah. Kitab Masmur 119 ayat 57 seh ayat 64. Bagenda katana, ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alo meseksek kumindo aku man baNdu. Cidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipadatkenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku. Dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alang, minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku. Kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku. Kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap. E maka ajarilah aku undang-undangNdu. Tersenina me kata Dibata si ngusugi ras-ras. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto guna Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Tuhan si enggo ndilo kami bengket ku bas gerejaNdu, ersada i bas perpulungenNdu. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu geluh kami, i bas pengarak-ngarakNdu gerejaNdu. E maka i bas paksa enda pe banci kami ersembah man baNdu. Dingen begiken kami kataNdu si badia, o Tuhan. Ngerana Kam, Tuhan. Dingen bereken pengangkan man kami bas kuasaNdu. Maka ngasup kami dingen angke kami kataNdu. Jenari pakeken kami bas geluh kami si tep-tep wari. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru. Kitab 2 Petrus bindu 1, ayat 3 seh ayat 8, bagenda katana. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari. Si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi amina gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus arah Dibata. Tapi amina gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Kerina me si ras turang kata Dibata si enggo soge ras-ras. Enda me berita i bas Dibata nari man banta i bas minggu enda. Perlebe, juah-juah lebe man banta kerina. Kekelengen Tuhan, situasi perpulungen si ngaloken surat Petrus enda, subuk 1 Petrus ras 2 Petrus. Lit perserina ras situasinta kecibalta i bas paksa enda. Kai? Maka perpulungen i bas paksa si e pe ngelakoken kebaktinna i bas jabu-jabu. Bukan di tempat terbuka, bukan di tempat umum, tapi di rumah-rumah. Pas kal bagi kita genduari, bukan di tempat umum, bukan di gedung gereja, tapi di rumah masing-masing. Tapi puji Tuhan, adi kelekenda merenda masing-masing pulung je, langa lit bagenda lit rekamen, tapi adi kita enggo lit rekamen. Engkai maka perpulungen i bas paksa si e ngelakoken kebaktin bas jabu-jabu, erkiteken lit kiniseran si mesangat si nanamina, e me penindasan. Penindasen Kaisar. Situasi yang tidak aman, situasi yang kacau, situasi penderitaan memaksa dia kebaktian di rumah masing, rumah-rumah. Kita pe genduari erkiteken situasi pandemi COVID-19, kita kebaktian di rumah masing-masing. Ras senina ras turang, situhuna kal i je teridah, apakah kita sudah dewasa secara iman atau belum? Adi bisa kita menikmati kebaktian di rumah kita masing-masing, kita sukacita. Tuhu-tuhu malem kel ateta. Kekelengen Tuhan, lit sada tulisen si gendek, nina bagenda, "Apakah Anda rindu Tuhan atau rindu gedung gereja?" Bentuk penungkunen e. Apakah Anda rindu Tuhan, tedeh nge atendu Tuhan, ntah kin tedeh atendu gedung gereja? Siapa ye? Jikalau kita rindu Tuhan, nggak masalah. La masalah kita belum ke gedung gereja. Kita kebaktian di rumah masing-masing. Tapi jikalau kita rindu gedung gereja, adi la kebaktian bas gedung gereja, lenga siakap meriah, lenga siakap puas, lit siakap kurangna. Senina ras turang, yang terbaik adalah rindu Tuhan, bukan rindu gedung gereja. Memang saatna kari, kita juga pasti kebaktian bas gedung gereja. Senina turang i bas keleng ate ni Tuhan Yesus Kristus. Khotbahta i bas 1 Petrus, 2 Petrus 1 ayat 3 seh ayat 8 enda dibuka alu kata, Dibata enggo ndilo kita. Berarti Allah telah memanggil kita. E maka senina ras turang, ikutken si enda, inisiator kita menjadi Kristen, inisiator kita jadi pengikut Kristus adalah Allah sendiri. Inisiator. E maka nina i bas ende-endenta nomor 59 ayat 2, katakenna, "Ipilih kam mekap tendingku, kupilih kam man Dibatangku." Endu. Ipilih kam. Berarti senina ras turang, apakah Allah hanya memilih kita? Tidak. Semua orang sebenarnya Allah memilih. Tapi senina ras turang si ngataken, "Kupilih kam man Dibatangku, man Tuhanku," nina, la kerina. Termasuk kita si ngatakenca, "Kupilih kam man Dibatangku." Dibata ndilo kita jadi baginna, Dibata ndilo kita jadi anakna, Dibata ndilo kita jadi pengikutna, lit tujunna. Kai e? Katakenna tetap i bas ayat 3 ndai, gelah dat bagin i bas kemulian ras kiniulinna. Adi bahasa Indonesia nina, segala sesuatu yang berguna dalam hidup, mendapat bagian dalam segala sesuatu yang berguna dalam hidup. Puji Tuhan, malem ateta. Gelah dat bagin, e tujunna. I bas kemulian ras kiniulin Dibata. Berarti senina ras turang, Rencana Tuhan, rancangan Tuhan yang begitu indah memilih kita jadi pengikut. E maka teruskenna ka kata-kata berikutna, nggeluh sebagai pengikut Kristus, nggeluh sebagai pengikut Dibata, nggeluh sebagai anak Dibata yang ideal. Si pas, si mehuli e me. Katakenna jenda biak-biak pengikut Dibata. Sifat-sifat yang harus dimiliki, sifat-sifat yang harus ada di dalam diri, dalam pribadi sekalak pengikut Kristus si benar, si ideal, si payo. Katakenna jenda sifat e, e me mehuli. Si peduaken pemeteh kerna Dibata. Si peteluken penguasaan diri. Si peempatken megenggeng, sabar. Si pelimaken tutus erdibata. Si peenemken keleng ate sapih-sapih Kristen. Ras si pepituken katakenna ka jenda keleng ate nandangi kerina manusia. Berarti ras turang orang Kristen bersifat bukan tertutup, tapi orang Kristen bersifat terbuka, bukan hanya untuk dirinya, bukan hanya untuk kelompoknya, tapi untuk orang lain juga. Sapih-sapih Kristen dilanjutkan nandangi kerina manusia. Enda me biak-biak si perlu si lit. Ras sada nari ndai tambahi biak e, e me i bas ogenta ndai Masmur ndai. E me tutus ngikutken perentah-perentah Tuhan. Ras katakenna jenda ndai e me, kalak si ngikutken kerina perentah-perentahndu Tuhan e temanku. Erteman aku, bergaul aku, bersahabat aku dengan orang-orang yang patuh akan perintah Tuhan. E ka biak si singetken arah Kitab Masmur 119 ndai. Jadi ogenta i bas kebaktinta enda. Kekelengen Tuhan adi biak-biak enda turah, adi biak-biak enda lit. Sifat-sifat ini ada dalam diri kita masing-masing, kai si terjadi e me mehuli. Dem pemeteh kerna Tuhan. E maka terakhir katakenna i bas ayat 8 ndai e me nggeluh dingen erbuah. Hidup dan berbuah. Berarti adi kataken hidup, berarti lit si mehuli, lit semangat, lit sukacita, lit damai sejahtera i bas dirinta. Asa dikataken berbuah berarti berdampak, bermakna, berguna, berfungsi untuk orang lain. Bertumbuh dan berbuah. Berarti si ras turang secara kiniteken kita kuat. Jadi kita berguna untuk orang lain, membangkitkan iman orang lain. E sifat si arus lit i bas kita, ras e gunana sifat-sifat e lit i bas kita. Kekelengen Tuhan, i bas tahun enda, tahun 2020 enda, Gereja GBKP enggo njayo 79 tahun. GBKP njayo tanggal 23 Juli 1941, njayo ningen e, e me GBKP, kalak Karo lah khususna menata gereja, menata perdalanen gereja, ngaturken gereja alu talenta-talenta, pemeteh-pemeteh si lit bas ia. Adi si enda kalak-kalak Belanda ngaturkenca, enda enggo kalak Karo guna ngaturkenca. Secara terus keleng ate ni Tuhan Yesus Kristus, isarangken, itegasken rusur e me maka gereja GBKP harus menjadi gereja yang misioner. E tandana adi gereja e enggo dewasa. Misioner ertina e me secara internal dalam dia kuat. Megegeh. Megegeh si sampat-sampaten, megegeh si keleng-kelengen, megegeh si ajar-ajaren kerinana. E maka erkiteken megegeh secara internal, dia juga kuat bermakna keluar eksternal. E maka dia bermisi, ncidahken keleng ate Dibata si ngundanamina, nandangi kalak si deban, gelah kalak si deban pe merasakan apa yang dia rasakan. E maka jelas turang amin la gia kukena Yesus Tuhanna, tapi dia menikmati kasih Kristus dalam hidupnya. Tugas ise e? Tugas gereja. Gereja, ya, misioner. E maka ngatakenca gereja enda enggo dewasa. Secara daya gegeh kita enggo megegeh. Secara dana pe kita enggo megegeh. Secara teologia pe enggo siaga. Daya, dana, dan teologia. E situhuna. Boleh. Engkai maka banci kita kuat? Engkai maka banci kita dewasa? Kuncina ndai e me sifat-sifat si nisingetken, biak-biak si singetken bas 1 Petrus ndai. Itu ada dalam diri kita, bage si ingetken pe i bas Mazmur ndai. Kekelengen Tuhan, lit sada kata mutiara nina. Jadilah pribadi yang unggul, penuh makna. Situhuna e ikataken gereja yang dewasa. E ikataken pribadi yang dewasa. Orang Kristen yang dewasa ningen e berarti memiliki pribadi yang unggul, penuh makna. E maka erkiteken pribadi yang unggul, lit perbeben pe kita kuat. Bagenda COVID-19 kita kuat, kita sukacita. Jadi erkiteken kita ka pe kataken penuh makna berarti erguna, ernanam nandangi kalak si deban. Em si perlu jadi sinar turang ikutken temanta pe bas minggu enda. Nggeluh dingen erbuah. Bagem perayakenta kerinana. Cidahkenlah maka tuhu-tuhu dirinta jabunta pe bas situasi enda. E me dewasa. Ngasup kita njayo. Adi kebaktinta kin, ngasup kita menata kebaktin jabunta masing-masing. Ngaturken kebaktin jabunta masing-masing. Adi perpulungen jabu-jabu kin, ngasup kita menata, ngaturken perpulungen jabu-jabu i bas jabunta masing-masing. E bage kata Dibata si seh man banta bas minggu enda, sinar turang i bas peringeten 79 tahun GBKP Njayo erpalasken kata Dibata enggo sioge. Selamat jadi pribadi yang unggul, penuh makna. Selamat jadi pribadi yang dewasa. Selamat menjadi keluarga yang dewasa. Kita menikmati segala yang baik bas jabunta. E maka kita membagikan yang baik bagi orang lain, berguna bagi orang lain. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras Tuhan si pengasupken kita. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan kataken kami man bandu bas katandu si enggo seh man kami bas paksa enda. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah ngasup kami ndalankenca. Nggeluh dingen erbuah. Malem ate kami, megegeh kami. E maka erguna kami nandangi kalak si deban. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda mada siakuken kiniteken taninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si so keleahen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipaku ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelunariken ku si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasana, jenari me Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikin kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari ersikap kita. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah. Dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta ras kita rende ende-endenta nomor 315, ayat 1 ras 5. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe siterusken i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan, i bas kami ersembah erbakti man baNdu i bas paksa enda. Ngaku nge kami, Tuhan, maka kerina kinileten kami Kam empuna. IpepalerNdu man kami, Tuhan. Ipasu-pasuNdu geluh kami, Tuhan. E maka i bas paksa enda alokenNdu pasu-pasuNdu persembahen kami. Gelah erguna i bas pebelangken kinirajanNdu. Jenari pasu-pasu tetap geluh kami, Tuhan. Maka tuhu-tuhu malem kel ate kami tetap ukur kami ndalani wari-wari geluh kami. Sebab Tuhan ras kami la lit aru ate kami. Adi Tuhan nemani kami tetap kel ukur kami. Adi Tuhan masu-masu kami, la kekurangen kami bas geluh kami. Bujur Bapa, i bas kerina pemereNdu pasu-pasu tetap ialoken kami. Bujur erbage-bage pemereNdu si banci ialoken kami, i bas jabu kami, bas anak-anak kami. Tuhu-tuhu Bapa, ngaku kal kami maka mbelin kal keleng ateNdu man kami. I bas paksa enda tole mindo kami, Tuhan, pasu-pasuNdu. Pasu-pasuNdulah gerejaNdu. Gelah gerejaNdu pe tetap lit i bas persadan si nteguh. GerejaNdu GBKP pe si enggo njayo 79 tahun, tetap banci reh dewasana, nggeluh dingen erbuah. Paguh kiniseran kami ngawan perpulungenNdu. Ersaksi kami tetap nandangi kalak si deban. Maka nterem jelma pe, o Tuhan, banci ngenanami keleng ateNdu, Tuhan, si bagiken kami, si pepaler kami, erkiteken Kam pe tetap masu-masu geluh kami. Pasu-pasu pe ngawan perpulungenNdu, Tuhan. Ngawan perpulungenNdu i jalan Sisingamangaraja, Pematang Siantar, Sidamanik ras Pematang Raya. Gelah tuhu-tuhu ngawan perpulungenNdu pe tetap ernalem man baNdu, Tuhan. Megegeh erkiniteken. Semangat ndalani wari-wari geluh si keleng-kelengen i tengah-tengah jabuna sada persada. Gelah dame tuhu-tuhu jabuna. Ibaba kami bas pertoton kami, Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu, perpulungenNdu si bas sakit. Bas kuasa Tuhan tetap semangat ia, megegeh ia. Bas kuasa Tuhan pe tetap lit pengarapen, o Tuhan, maka malem ia. Bas kuasaNdu, Tuhan, ia ndalani wari-wari geluhna. Gelah terjadi pemulihen. Gagah. Bas kuasa Tuhan pe, banci malem ia i bas paksana. Ibaba kami pe bas pertoton kami, Tuhan, lanai kerina anak-anakNdu si ulang tahun. Mejuah-juah. Dame si kerajangen erkiteken Tuhan nemanisa. Ertambah-tambah pe kepentarenna. Si ulang tahun perjabunna pe, Tuhan, bas kuasaNdu, bas keleng ateNdu reh ngasupna si keleng-kelengen. Maka dame tuhu-tuhu jabuna inanamina pasu-pasu Tuhan. Kerina si jabuna pe nggeluh mejuah-juah. Anak-anakNdu pe, o Tuhan, si nehken persembahen persepuluhen. Si nehken persembahen pengataken bujur pe Kam si masu-masu si ngarak-ngarak ia. Pasu-pasuNdu maler man bana, Tuhan. PemereNdu maler man bana. Bas kuasaNdu pe rulih tuhu-tuhu ia arah pendahinna. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu kerina anak-anak i tengah-tengah jabu perpulungen. Khususna anak-anakNdu si paksa genduari erlajar. Erlajar alu daring, online. Kam ngarak-ngarak ia, Tuhan, bas kuasaNdu endesken kami. Maka semangat tutus atena, ras ngasup tuhu-tuhu ia ngikutisa. Bapa si ni Surga, Kam mereken kejuah-juahen man bana. Jadi kerina anak-anak Tuhan si banci ngidah video rekaman enda pe, Tuhan masu-masu geluhna, masu-masu jabuna. Mejuah-juah, ertambah-tambah kesangapen geluhna. Bapa si ni Surga, pemerintah kami pe, subuk pemerintah Kam pusat terus ku daerah, Kam nambahi tetap kepentaren man bana ngaturken Indonesia enda gelah tetap reh ulina. Dame geluhna, dame pusuhna. Pentar ia erkiteken Tuhan jujurkenca. Kerina dokter, perawat, tenaga paramedis pe, si tuhu-tuhu erdahin erbin tuas seh paksana, Tuhan. Kam nambahi kemalemen ate, kejuah-juahen, endesken kami geluhna, endesken kami jabuna. Tuhan, Kam kawali ia. O Bapa si ni Surga, enda me bagi toto sembah kami bas paksa enda. Endesken kami persembahen kami, endesken kami pertoton syafaat kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipetubuhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 331, ayat 1 ras 3. gelah temanku. Lalap malem ateku, Kam ngenca penambatku. Aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca julalu, ikap lutanku temu. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan ku bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami man bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari, sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalanisa. Alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. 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 Mejuah-juah, tetap sehat, tetap semangat. Dibata nemani kita. Shalom. Halo, selamat hari Minggu anak-anak Bibi. Apa kabar? Sehat semua kan? Nah, begitulah. Tentu kalian rindu sama Bibi kan? Bibi juga, Bibi Jibi juga semua rindu sama kalian loh. Tapi apa boleh buat ya anak-anak Bibi? Ada waktunya untuk kita bertemu, karena situasi inilah yang membuat seperti ini. Oke? Nah, sebelum kita ibadah, mari kita berdoa dulu. Kita bersatu dalam doa. Bapa dalam sorga, segala puji dan syukur kami ucapkan kepada-Mu, Tuhan, pada pagi hari ini, karena kasih setia-Mu yang senantiasa menyertai dan melindungi kami, hingga pada saat ini kami tiada kurang suatu apa pun. Bapa yang pengasih, kami mau memulai ibadah kami. Biarlah Tuhan campur tangan dalam ibadah kami, sehingga kami dapat menjalankannya dengan baik. Tuhan, pimpin dan kuasai hati dan pikiran kami. Terima kasih, Bapa. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, sekarang kita bernyanyi. Lagu kita, Aku Senang Jadi Anak Tuhan. Semua semangat ya, anakku. Oke, musik. Tepuk tangan semua, semangat. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Anak Tuhan gak boleh bohong. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Anak Tuhan gak boleh bohong. Ya. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Anak Tuhan gak boleh bohong. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Bohong, bohong, bohong itu dosa. Anak Tuhan gak boleh bohong. Oke, untuk lagu kedua, kita menyanyikan lagu dari Kitab Ende-enden, Malem Ate Tuhu-tuhu. Malem ate tuhu-tuhu. Oke, musik. Tepuk tangan semua. Semangat. Malem ate tuhu-tuhu, si ernalem man bandu. Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu kusur kami, maka kandu tergejap. Kalak si teakap bene, ban geluhndu e tetap. Oke, anak-anak didik, sekarang kita dengarkan firman Tuhan dari nenek ribu kita, Bibi Perbina. Silakan. Selamat pagi, selamat berjumpa bagi anak-anak ribu, anak KAKR yang ribu rindukan, yang ribu sayangi. Tadi, nakku, kita sudah mendengarkan, yaitu lagu puji-pujian dari Bibi Putri. Sekarang kita mendengarkan, yaitu firman Tuhan, dan akan kita dengarkan, dan ribu akan bercerita. Sebelum bercerita, mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih untuk segala berkat-Mu yang kami peroleh satu minggu ini. Oleh karena itu Tuhan, kami sebagai anak KAKR-Mu pada saat ini akan mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Datanglah Engkau Tuhan ke samping kami masing-masing, temani kami Tuhan Yesus, agar kami mendengarkan firman-Mu dengan baik. Demikian juga Tuhan, bagi kami pelayan-pelayan KAKR-Mu, berikan kepada kami kepintaran, kebijaksanaan yang datangnya daripada-Mu, agar kami dapat melakukan dan melaksanakan tugas kami sesuai dengan kehendak-Mu. Inilah kami Tuhan, karena kami datang melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari kita anak-anak ribu, mari semuanya anakku diambil Alkitabnya. Firman Tuhan yang sampai pada kita hari ini diambil di dalam Kitab Perjanjian Lama, yakni tertulis di dalam Kejadian 6 ayat yang ke-5 sampai dengan ayat yang ke-7, bunyinya seperti ini. Ketika dilihat Tuhan bahwa kejahatan manusia besar di bumi dan bahwa segala kecenderungan hatinya selalu membuahkan kejahatan semata-mata, maka menyesallah Tuhan bahwa Ia telah menjadikan manusia di bumi, dan hal itu memilukan hati-Nya. Berfirmanlah Tuhan, "Aku akan menghapuskan manusia yang telah Kuciptakan itu dari muka bumi, baik manusia maupun hewan dan binatang-binatang melata dan burung-burung di udara, sebab Aku menyesal bahwa Aku telah menjadikan mereka." Sampai di sini firman Tuhan pada hari ini. Tema kita hari ini, nakku, anak kecil berbuat baik, anak tanggung tidak melakukan kejahatan, dan anak remaja perangi kejahatan. Anak-anak KAKR, baik itu anak balita, anak kecil, anak tanggung, dan remaja, semua tahu apa itu perbuatan jahat. Ya. Perbuatan jahat itu datangnya dari mana, nakku? Dari iblis yang menggoda kita. Kenapa datang perbuatan jahat? Karena kita tidak mau selalu mendengarkan perintah orang tua kita. Maka sering sekali orang tua kita marah karena kita tidak berbuat baik. Sama seperti Tuhan Yesus, marah Dia kepada manusia, benci Dia kepada manusia. Manusia itukah yang dibencinya, nakku? Tidak. Siapa dibencinya, sayang? Perbuatannya. Sama seperti kita, anak-anak Ribu. Kalau kita dimarahi mama, bukan mama benci sama kita, tapi siapa yang dibenci mama, nakku? Kelakuan kita, perbuatan kita yang tidak baik itu. Di sini tadi sudah kita dengarkan di dalam Alkitab bagaimana Tuhan menjadikan manusia itu untuk menjaga dan melestarikan, yaitu bumi ciptaan-Nya. Tetapi apa yang terjadi, nakku? Apa yang terjadi? Kelakuan manusia itu semena-mena, sesuka-suka hatinya. Contohnya, ya, contohnya ini ada Ribu buat di sini. Lihat, contohnya. Ini anak-anak KAKR, ini perbuatan yang tidak baik. Membuang sampah sembarangan. Akibatnya apa yang terjadi, nakku? Virus beterbangan, yaitu kita kena penyakit. Kemudian ada lagi ini, karena ulah manusia, nakku, ya, coba lihat, jalanan menjadi retak, jalanan menjadi putus. Kenapa? Karena banjir, hutan sudah gundul, paret-paret atau got sumbat, akhirnya terjadilah seperti ini. Siapa yang menderita? Kita manusia. Jadi anak-anak Ribu, baik anak kecil, anak tanggung, anak remaja, marilah kita berbuat baik. Ya, contohnya seperti ini, nakku, anak tanggung. Nah, lihat, ya, menyiram bunga, membantu orang tua. Kemudian perbuatan yang baik lagi, lihat, nakku, kalau kamu pulang sekolah, ada orang tua atau ada nenek kakek mau menyeberang, dia takut, mari kamu seberangkan. Kemudian ada saat ini libur, banyak anak-anak main sepeda, kalau dia jatuh, mari kita tolong. Perbuatan yang baik bagi anak kecil dan anak tanggung. Nah, bagi anak-anak Ribu yang remaja, mari kita berbuat baik, belajar dengan sungguh-sungguh. Apalagi saat ini kita daring, nggak bisa daring, kita luring. Ya, mari kita buat, nakku, kita bantu orang tua kita dalam belajar. Jangan hanya kita HP saja kita pegang, tidak belajar. Belajarlah agar Tuhan senang melihat anak-anaknya baik. Dan orang tua kita juga senang anak-anaknya baik, pintar berbuat baik. Nah, kemudian ini lagi jangan lupa seperti ini. Anak balita, anak kecil, anak tanggung, mari kita berdoa. Anak balita mari dibawa orang tuanya ikut di dalam doa. Kemudian, kalau kita berbuat baik, nakku, di dalam belajar, menuruti orang tua, apa hasilnya ini? Hore, hore, memperoleh nilai yang baik. Jadi anak-anak Ribu, ciptaan Tuhan yang sungguh-sungguh sangat indah ini, mari kita jaga, mari kita lestarikan. Nah, mari kita jaga, mari kita lestarikan. Walaupun saat ini kita di rumah, nakku, akibat virus corona, mari kita patuhi orang tua kita, cuci tangan kita, mandi, kemudian jangan terus ke rumah teman-temannya, pigi ke sana, pigi kemari, ikuti orang tua. Biar kamu menjadi anak yang baik. Jadi, Ribu bermohon, Ribu juga sangat rindu sama anak KAKR. Apalagi anak kecilnya, anak tanggungnya, anak remajanya. Waduh, mudah-mudahan virus corona ini cepat pulang ke kampung halamannya, pulang ke asalnya, biar bisa kita bertemu, biar bisa kita tertawa, bertepuk tangan, bergandeng tangan, bernyanyi bersama-sama. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Kembali kami datang untuk mengucap syukur dan terima kasih kami kepada-Mu, Yesus, karena Engkau telah memperingatkan kami sebagai makhluk ciptaan-Mu yang paling tinggi, sebagai wakil-Mu kami di bumi ini, Tuhan. Engkau menyuruh kami menjaga dan melestarikan. Tuhan, ajari kami, Tuhan, agar kami tetap berbuat baik, agar kami selalu mendengarkan orang tua kami. Oleh karena itu, Tuhan, ajari kami, tuntun kami, Tuhan, apalagi kami, Tuhan, sebagai anak-anak remaja, jauhkan kami, Tuhan, dari perbuatan-perbuatan yang tidak baik, agar kami tetap menjadi anak-anak kebanggaan bagi orang tua, anak kesukaan bagi-Mu, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami datang melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Terpuji nama-Mu hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Oke, anak-anak Bibi. Tadi kita sudah mendengarkan firman Tuhan yang dibawakan oleh Bi Perbina tentang kebaikan. Nah, jadi oleh karena itu, marilah kita semua, anak balita, anak kecil, anak tanggung, anak remaja semua, menjalankan kebaikan. Nah, sekarang kita menyanyikan lagu yang terakhir, yaitu Hidupku, Duniaku, dan Karyaku. Ya, sekarang musik. Ayo berdiri semua. Semangat. Kita bergerak ya. kembali loh, jangan ada yang berdiri. Kita mau selesai ibadah, ya. Oke? Kita bersatu di dalam doa. Bapa dalam sorga, kembali kami mengucapkan syukur kepada-Mu, Tuhan, karena kasih setia-Mu yang senantiasa menyertai kami dari awal ibadah kami hingga selesainya pada saat ini. Bapa yang pengasih, kami memohon kepada-Mu dengan segala kerendahan hati kami. Biarlah Tuhan senantiasa menyertai kami, menyertai anak-anak KAKR kami, di mana pun berada. Tuhan, pimpin mereka, lindungi mereka, berikan kesehatan kepada mereka semua. Di mana pun mereka berada, biarlah kasih setia-Mu menyertai mereka, dan kegembiraan yang datangnya dari Engkau senantiasa menyertai mereka. Demikian juga kami semua, Tuhan, berikan kesehatan kepada kami. Bapa yang pengasih, kiranya Tuhan senantiasa memimpin dan melindungi kami. Terima kasih, Bapa. Kami berdoa hanya kepada-Mu. Dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, yang telah mengajari kita mengucapkan doa Bapa Kami, mari kita ucapkan bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan jangan membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Oke, selamat pagi juga adik-adik, anak-anak kami, dan sampai ketemu minggu depan. Dah. Terima kasih sudah menonton ya, teman-teman. Jangan lupa di-like dan subscribe.